canal. Hoy estoy con mi hermano Brunito y vamos a hacer un slime mega, no tan mega gigante, no tanto. En pero este bowl. Y en Vamos este a tupper necesitamos detergente de platos, lavaplatos, plástico transparente, agua, brillantina si ustedes quieren. Esto es solo si ustedes quieren, no es obligatorio usar. agua y 2 cucharas para... Primero que le echamos. Es la plástico. Espera, yo te ayudo. Muy bien. Uy. ¿Vas a echarlo todo? Sí. Y va a ser mega gigante. Yo quiero ver. Y yo, está tirando pedo en la plástico, ¿no? Yo quiero echar todo. Voy a echar todo. Ya vengo, tengo que traer una cosita. Y me derramaré el agua de este. Es un montón. Tenemos que mezclar. Es un montón. Cuando vas a mirar. Jamás terminaremos por ahí. Recortamos. Media hora después. Creo que ya está bueno. Hay un poco, pero Igual eché todo. Este nunca estuvo a terminar. O sea que cada uno. así no vamos a tardar mucho. Ya Eso. no hace falta todo porque así no. Ahora ahí tenemos que mezclar el detergente. No, el detergente. la brillantina primero. No, El y agua. primero vamos el detergente con el agua. Primero hay que echar el agua. Lo mismo se pasa. El agua que está de aquí. No. ¿Ahí hay agua? No, ahí también hay agua. Y ahora vamos a echar. Mi chiquide. No, espera, más. Ahora Menos. revolver el líquido. Parece moco de bolilla. Vamos a sacar un. Ahí vamos a poner Mira un- que mucho papi. Más detergente. Este detergente es mío. Ya se vuelve, chicos. Poquito a poquito. Ya se vuelve. Eché mucho, creo. Igual, así se. Uy, sí. A ver, yo quiero revolver ahora. Miren, ya se vuelve. Es transparente. Hay que sacar el líquido, creo. Ah, que se cayó, ¿no? ¡Ay! Esto es moca. ¡No! No importa. Es... ¿Qué se hizo? ¡Oh, ya se vuelve, ya se vuelve! Espera, Saca la cuchara, espera. Mi perro pasando ahí. Creo que hay que echarle... No sé si es más detergente o es más agua. Pero Ahora hay que echar un poquito más. no. Espera. Bueno, si no le sale a nosotros, metemos en el congelador. Esto
sí, ya se salió, pero hay que echar... Hay que echarle agua. Agua. Hay que echarle agua. Espera. Miren, yo metí mi mano en el agua esta que tenemos aquí. Y miren cómo se queda. Ya se Se huele. queda así. Hay que echarle agua. ¿En cuál? ¿Esta o esta? Porque, espera, vamos a sacar esta cuchara de aquí y vamos a remover. Y a cerrar un ratito aquí en la puerta que se ve mucho ruido. Yo vuelvo a hacerlo hace rato. Vamos a tirarlo. Vamos, esto. Hay que No, dejarlo ahí. aquí, porque esto ponelo en otro lugar. A ver. Esto lo voy a poner así. ¿Cómo vamos a poner? Ahí se está volviendo. Ya se voy a poner. Esto voy a ponerlo así. No, trae también y vos revolver con ese. Igual, yo le he hecho el agua. Un chiqui más. Eso. ¡Ya se vuelve! Y si sacamos el líquido de aquí, porque si no, el líquido hay que sacar. Sí, parece que sí. Ay. El líquido. Ponelo aquí el líquido. Saca el líquido. A ver, sácale de aquí el líquido. El líquido de... Ya se vuelve slime. Ponle aquí el líquido. Espera. Vamos a sacarle de aquí la cuchara. Hay que Esta echarle cuchara... Ay, vamos a Espera. hacer un endrero. Un endrero totalmente. ¡Ya se vuelve, chicos! ¡Ya se vuelve! A ver, acerca la cámara. Ay, espera. Yo tengo todas las manos sucias. Tengo que lavarme. Le voy a echar más agüita. Agüita. Ay, yo también quiero salir. Miren, ya se vuelve. Este slime es súper fácil y les reto que hagan esto en su casa. Y solo para esto van a necesitar 2 ingredientes. Mi amor, la cámara. Ese es nuestro trípode inventado con caca y muchas más. Esto parece boca de gorila. Hay que revolver bien porque se queda el blanquito. A ver, yo lo voy a revolver. Espera. Voy a echarle... Ay, mi mano. Yo tengo la cámara. Uy, me oye. ¿No tiene un slime? Sí. ¿Puedo revolver? Espera. Es que solo revolves en una parte, mira. ¿Qué tenés que hacer para que te salga mejor? Bueno, voy a traer... No pasó nada. Le falta más agua, parece. Le falta más agüita. Agüita le vamos a echar. No, le falta más plástico ya. Claro. No, agua. No, es peor uno que esté lleno de agua. Sí, agüita. Y con el agua se quedó así. A ver. Mi mano está sucia. Mira cómo se queda con el agua. Ay. No hay más. A ver, toma. Yo no puedo. Es que mi mano está sucia. Saca el líquido. Yo para mí que ya se puede revolver. Pasa. A ver. Ya. Es que no puedo, toma. ¿Ustedes pusieron aceite? Claro. Agarra la cámara. Y engrábalo aquí. Hay que sacar el líquido. Abre la brillantina. La brillantina. Abre la brillantina. hay que sacar- ¿La puedo colocar la brillantina? Pero hay que sacar todo esto primero. Esto hay que sacar porque sobra un montón. Firma mira esto. Hay que sacar 2 zapatos. esto, a ver.
Y a yo la brillante. Sujeta, yo le quiero poner. ¿Cuál le echamos? Dorado. El dorado, este y este, el rojo, ¿sí? No, el dorado y el plateado. Bueno, creo que... ¡Ah! El mecánico. Meca. Miren, miren. Vamos a echarle. Yo le echo el plato. Ahí está. Quiero reparar algo del auto. Que no. Ataja, vale. Yo primero. Es que, bueno, yo le echo este, ¿sí? A ver, ahora. Vamos a sacar el líquido. Déjalo ahí. Saca el líquido, saca el Ahí está líquido. bien. Mira, graba Valentina. Mira. Ahora vamos. Eso nomás. Espera, ahora yo. Yo fui la que brilla, mira. Oh. Oh. Valentina, ¿no estás grabando? Sí. Es que yo también quiero verlo. Pero lo estamos grabando. Toma. Nos pasamos aquí la cámara de tal para acá. Ahora yo le quiero echar el plateado. Ese olor. Usted no lo podrán oler, pero nosotros ¿Por sí. qué hablas con ese acento español si sos feroz paraguayo, más paraguayo que Bueno, la mandioca? Bueno, a ver, yo le echo Típico. este. Ese olor. No grabás, Bruno, no. Dios mío. Pone más. Echa casi Eso todo. nomás, eso nomás, eso Más, nomás. más, Ella un tiene poquito mucho, más. se va a mezclar y se va a destruir todo. Yo creo que ya está el slime. Ahí le voy a poner un chiquilín más porque no, No, sé. Bruno, ¿no ves dónde estás grabando? Aleja más. A ver, yo lo quiero tener en mi mano. Ponerle más plateado, más dorado. Bueno, más doradito. Espera, le voy a echar todito el dorado. Esperen, ¿no? estoy exprimiendo. Se exprime la ropa, no esto. todo es desastroso aquí. Y ¡Ale! Mira mi mano. sus manos se ensuciaron todo. Bueno, voy a Yo no puedo más tocar la Eso nomás. Eso nomás. Queda un buen color, un plateado y un... A ver, yo lo quiero, yo. A ver. ¡No, mi cara! Mi cara. Esto es un montón de slime, me encanta. Yo creo que ya está. Esto ya está para tu cara. Espera. Creo que sacar el líquido. No lo caigas ahí. Esto ya está. Para mí que aquí ya lo vamos a dejar, ¿verdad? Nos vamos a despedir. ¿Qué haces? Estos zapatos. Quiero... Adiós. Espero que les haya gustado este video. Adiós. Miren el slime. Bye. Salió.